Dire team ban. Radiant team ban. Reléqué pour la Naoulina rapidement, je pense rapidement, désolé. Il attend là, mais peut-être dernière comme une petite attente. T'as dû venir bien d'ailleurs. T'as allé aider, je sais pas tout le janish. D'accord, je suis hier. J'espère que Naouli tout le stream de Bdaou Dirou la présence. Oh la présence. Bdaou qui fâche. Bon. Autobahn Omni. Autobahn, نحاولهم ليش عياتهم ليش. Radiant team. Voilà, نحاولهم لي تروبيك تجار. Enfin, les ponts de storm et tout, ma خايفين منهم. Voilà. 10 seconds remaining. Ouais, donc je trouve que ça va donner. Est-ce que la game était mobile, les erreurs les darons. Voilà, genre les arfi drap ktar ou les arfi drap bien ou les rebah. Je pense belli Dire team pick. Voilà. الجيم ذا طايق يا اخي اخو مرسي نسيتو ان دازيام فور مرسي اخو ما مسوحاني ناضر في البيت انت تجروني اوت مرسي معليش اخو سي الله فاتيك هذه معليش بارطاجيو اوب فيرست بيك باك فيرست بيك بولي جي 5 راه محبين يغارديو هذاك البيك تاعهم هذاك باسكو راح يديروا لا ميم ايرور كيما كيما تاع انفوكر فيرست باك ما دوم ايكونتريو هاد لايكون مي كيما انا باك قادر يكون ميد لاين قادر يكون هارد لاين دونك ما سي با فريمون ماشي اوسي غراف كو لو كان بيك مالغري ان فوكر ثاني قادر تروح به هارد لاين مي بون فوالا فوالا اي تايغون يدو شادو شامان سي ان دو لور بيك فافوري فتو كاع جلوبالمون كنحبو بزاف شادو جو بونس يخرجوه بلوس بوغ جيم وين لازم يركب تبا سي با البيك لي سي با لي رول اللي يحبوا يبينوه بزاف مي يحكي بيكي يحبوا يركب حيكون بزاف دو كونترول سي ان بيك دو كونفيونس تاعهم تما فوالا دوك يدو هذاك اخترت جو سي كو لي تايغون بون جي 5 سي كيما نقول لك سي با اون ايكيب لي مورفين نشوفوها بزاف في الستريم قلت لك انا جور صافي لونتون راني نتبعهم ستريم بوكو د ماتش تاعهم ونسيب باللي تايغون فوالا لي ام دي اكس دي ام دي زاش تايغون اللي عندهم بيك تاعهم هذاك يحبوا الكونترول هذاك هذاك وين دومينو كيما مقبل ما داروش هذاك البيك وخسروا فوالا جوستومون قعد ولاو الكلاسيكو تاعهم نحكم لك ستون ستون من هنا قلت لك نحك دومينيك ونجوز عليك لا جيم جو بونس اي فون بروندر ان غرو كاري داير موراها جونغ بشي بيان مي جي 5 اسكو على بالهم خطات لعب وديجا دي جيم سي لا تخوازيام كونفرونتاسيون معاهم اون فيت اسكو اسكو والفو اللعب تاعهم اسكو والفو لو ستيل واسكو راح يكونتريهم دوك هادوك شحال نشوفو هاد لا جيم دوك لي جي 5 راح يبيكيو سي لا دارنيير جيم تاع لي فينال يو اس دي سي اللي ربح اذا ربحوا جي 5 يقولوا تيت ا تيت مع لي تايغون في الكلاسمون وسي اون جيم تري تري امبورطونت بور لي تايغون باش يدو ان غران افونتاج في الكلاسمون يقدروا يلعبوها بليزي في لي تورنوا الجايين يكونوا بلو ريلاكس اذا خسروا دوك راهم سو بريسيون لازم يربح يتم لي عندها لي ستان تربح عقلية سيبار عقلية سيبار يا خويا المهم نربح هذه هي ايفيكاسيتي دوك جي 5 اسكو راه رايحين تانيك عقلية سيبار سي ان تيرم جديد على دوك نقولوا كان عقلية سيبار يا ليك عقلية سيبار ما انت تدي لي ستان وكذا كيف كيما نسي الو اوكي نسكوت هذا اللي حرك المقبل ويحرك فيا عاودوا لو مال الكلاسيكو تاعهم تاع مقبل شوفوا بصح تمشي عاودوا قرضوها On faire petite modification peut-être. Sûrement. Voilà. Donc est-ce que Taïgon a réagi ou quoi bon, bah, sur un pic les la bombe mobile. Est-ce que qui s'est rencontré? Très bien. Non, genre qui s'est rencontré? Piki Jugger. Là, Piki Jugger, on l'a dit. C'est un bon choix qu'on ait du Jugger. Jugger. Même le canard des audios le fil pic t'as pas mobile t'as next.
دوكا اسا دوكا سكي انتريسون فور سي لي بان تاع جي 5 واش حيبانو دايا تيم وا سي فوالا بور مومون سايلانسر بانو وي بانو سايلانسر تقدر تكسر لهم الكومبو هذاك تاعهم على حسب شهم يوجدوا عندهم ساند كينغ عندهم دا وي يقدر يكسر لهم فوسط المهم لو كان يديروا فوسط الفايت ماشي غير الفايت يقدر يهرد لهم شايف سايلانسر واعر باش تجبدو من اللور فيك اوبليجي دي باني وا انتيك سي ان بون بان دو لا بار دو تايغون سناكس كوا يعني جور شمو شايف باينه شويه شدوا هذاك في الشبكه باينه شويه ما بلا هكذا فوالا صح خلاو لهم كوما من البيك اللي جيم ديجا دونجي ومام في ميد جيم تانيك صامت مع ساند كينغ خلاو لهم الجاك ليبر خلاو لهم جاك مي سي با ماشي سي با فاتال وي انيغما 5 سكندز ريمينينغ Ça sent les énigmes. Dire team back. Ça peut. On a quand même le mot énigme, mais est-ce que je pense que c'est un mauvais choix qu'on a dit là? Parce que quand il y a les team fight, je crois qu'il y a un handicap. Même si on a dit que c'est le gars avec les cooldowns, je pense que c'est le titre. Mais quand même, il reste un handicap. Et on va pas fight. 10 seconds remaining. Je suis là. 5 seconds remaining. Oui, voilà, les Taïgons, je pense. Ils sont bien aussi, Katanik. Voilà, les Taïgons, je pense, ils sont bien aussi en face de. Ils sont bien dominés la game, très fast. Genre, hop, où est-ce que vous l'équipe? Attends, on a toujours vos avis. On a encore fait home. Ou Knight, là, il chauffe parce que c'est. Oui, il va débattre avec vous, avec votre pick et votre connaissance du jeu, votre expérience, etc. Pour le moment, c'est le troisième pick. Qu'est-ce qu'il y aura, Ahmed? J'espère que le Hadi Khatra Midi est là-bas. Qui m'a là-bas pour son mobile? Et bah, genre, la game, t'as un schéma sniper. Bon, je sais que le ping, mais le ping. Voilà. Voilà, je sais, mais je sais que le genre, mais il y a tout le sniper. Ouais, là, bah, là, tu l'as mis. Je sais que tu l'as mis. Tu l'as mis. Voilà. Non, l'équipe, les mecs. داروا اللي قالوا زعما تبعونا يتبعونا مثلا في تويتش او لينا لينا اللي كان يحوس عليها من قبل هذا لينا كانت الاخر سيكا بانو لهم خطه عينهم بانو لهم جاك هناك في زوج وانت جور هنا تبانو كاع لي ايرو لي جور نقدر نقول لك يكاري بهم تري بيان يو بانو لهم كاع ديك ساسون لي اون تيم كي افي لو ليشانج شايف داروا بوكو ديشانج ان فات Que ça va jouer sera ça et c'est ça l'objectif de l'ANCL. L'objectif de l'ANCL, c'est que les teams ils diront bzaf avec l'échange. Bah c'est le niveau de tahom. Voilà, je suis quand bon, on a un des picks à confort هذا هو اللي ابغى ربحت نحيه اللي نروح والله. Voilà, c'est ça l'objectif. Maintenant, je ne dis rien. Il veut لازم développer plusieurs stratégies. Voilà, كلش فانسيير كيما نقول كلش فانسيير محسوب ليكم ندير لكم ماكسيموم باش نطلعوا ميم طون نيفو تاع الجيمينغ في الجزائر نطلعوا للعيبات بشيو لو بلو ستركتوري راديانت نكون عندنا بلوس دو فوالا بلوس دو جوار بلوس دو تيم اكسترا اس دي زعما بان زعما داو كاري 14 secondes, bah si pique Luna, ça... Luna 10. Certes, je vois pas ce qu'on a il a Luna. Est-ce que Yo il a Luna? Je sais que Yo, mais si pique ta ouada Luna, c'est pas les héros les happy la paix ou happy la surtout les héros de cas. La quoi, chef? Je rejette maintenant le happy la paix. Quoi, Luna t'as été à C'est pas ce que on va ouvrir bien. Ce que Raou a l'aise bien en fait. Je pense à un moment donné, il faut que... Tinker Tinker est venu, mais c'est un 2 3 où il a paix. Est-ce que ça va créer quelques problèmes au niveau de la communication? C'est pour le moment un pic qui demande beaucoup de communication côté Taïgon, non? Relativement, il n'y a pas de chose. شي حاجه اللي شغل لازم تكون اكسترا اوردينار باش تريالايزي شغل وي جو سي مي فوالا تا ريزون سي اون سي ان ليكيب سي عندهم بزاف هما يلعبوا في ليكيب فوالا عندهم ليكسبيريونس بونس با كو سا فا لو كري دي بروبليم بار كونتر لي جي 5 انا قلت لك سي اون سوربريز اون بو با ترو ارغومونتي سور لي جي 5 اون لي ديكوفر او بور مومون اون اي فريمون ساتيسفي باسكو تيان تا تايغون اي سا سو او اسكو
اسكو شاف زعما سي ما قالو عاودوا لا اما ولا اسكو انا نشوف اما اما افوكر وين راك اما افوكر ام فيك اما افوكر هو ما كاش وقت الصح راح واش بونسكو ما افوكر يدي مروان بصح اما افوكر اما افوكر جبنا توكسيك توكسيك جبنا اما افوكر هم جبدو اما افوكر هو ولا قد لهم بان وش حيباني ولا سبيك بوم ميديزا نحولو ميديزا اسكو سي مقبول ديجا نحولو ميديزا ميديزا بالك باسكو ما عندهمش سوليسيون دوك كاين بيكي وهكذا وي صافا بوكو ديال الناس نحاو بامال دوك نحاو زوج لي كاري لي عاصيين جولي دوموندي ولك بزاف الفوكس توكسيك تو توجور لو مو بور فارير كيما يقولو يعني فوالا اما فوكر راهو اليونيفيرس رايتر اوكي اا وكان دي مروان تي كان ميد وان اون فوار اسكو مروان رايح بكر جو بونس رايح بكر يحب بكر او حبي بروفي بلي ام بكر تاعو بزاف يبو فير فاس تايغون بام بكر تاعو ماهوش حب يخلي هذيك الام بكر الموفيز ايماج تاع بكر تاعو على لا جيم اللي فاتت ما دابا ما يخليهاش هذا بزاف ما بيكا اسبكت يعني جياف سي ان ايرو لي يسحق بزاف في الوقت با فريمون في لي ديرني طون اللي كانوا يلعبوها ولا هو ستيل دو جو تاعو تاعها بدلوها ولا بلوس اكسي سور لي تيم فايت ولا بلوس دي بيلد وين يسخلتي يعاون لا تيم تاعو في لي فايت ديريكتوم وي بات رايدر بات رايدر Grand, un bon contrôle, j'ai l'impression. Mais toujours. Est-ce que Marouane, ou les Marouane, il a pas vu que j'ai joué le play? Oui, lost Midas, 11 minutes. Pour le moment, côté I am Toxic Player, il a Tinker, Oslo, il a Pat Rider, Yo, il a Luna, Ares, il a Sand King, Titi, il a Shadow Shaman pour le moment SD il a Yonko Marwan il a Van Voker Paradox il a Spectre Ryzen il a Puck voilà Ryzen il a Puck et le dernier je confirme Nyx Nyx Batato voilà Batato il a Nyx du coup on a bidine le Wolf MG5 J'espère qu'ils vont représenter les gars, les joueurs de Nabal et la boutte noire. J'espère que les G5 vont représenter combien pour la finale. Tiara et peut-être la finale. Un partout. Qui m'a dit peut-être la game. J'espère que c'est une très très bonne game. C'est une game très très décisive pour le classement du tournoi. Est-ce que les l'avantage est de Taïgon 30 points ou est-ce que ça va équilibre entre les deux teams Wagda ça va créer une opportunité pour les 3e et les 4e pour reprendre le classement pour reprendre la tête du classement. Oui, je connais Jafar. Jafar c'est un ancien joueur de Warcraft 3 et s'est qualifié à l'USWC 2016 je ne me trompe pas et s'est qualifié en 2017 il a joué à Dota, il a joué à Dota 1 mais je pense pas qu'il aurait fait Dota 1 il a Dota 2, il a l'USWC 2013 il a beaucoup de tournois Jafar c'est un pilier du gaming algérien voilà c'est très chaud, on a vu les anciens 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 et oui j'ai pas Jafar Amavoker Avoker est égal oui Jafar c'est une légende les arfons les anciens arfons Jafar ah oui l'app Jafar oui ouais oui l'app Tinker ou l'app Sniper ou l'app Storm the battle begins. Voilà c'est la last game de la soirée on a chouf je connais hier bah Avoker out piquant on chouf qu'est-ce que ça va donner Oui, bon, pour le moment, Spectre, Next, Spectre, Amrahin, Maha, Trilang. Oui, c'était à l'époque, il a besoin de petites chisou, mais pour, oui, je te l'accorde, DM Hon. Je te l'accorde. Is the routine of Amavoker, ok. Alors, là, je suis besoin de faire Jafar, ça fait plaisir, c'est un pilier de. On va dire du sport électronique, enfin du gaming d'ailleurs, quand il a bzzef les tournois. Il présente à Zaire la Coupe du Monde, TLSWC, Warcraft TFT, qui a baigné l'air.
هم سي لي زونسيان صافي بليزير تعرفوا لي جوال لي زونسيان فوالا انبوكر ميدل كوتر تينكر جعفر كوتر مروان في الميدال اوب برومي كيل فيرست بلود فاك ديال الكيل تاعو فيرست او مات مورا جوست دايير يموت مورا Voilà, c'est désolé l'équipe Rug, on avait un petit Oslot, normalement, il joue bien avec Batrider. A savoir si les G5 a déroulé ou. Voilà, est-ce que Rahil Abou très très bien, parce qu'il a déroulé Khalomi, il a fait un tick pour le moment, pick Rawlosh, pick top lane, un pick Bzef Jayah Fouk. خويا ماذا بينا تكون كونسونتري 200% تعطيني تعطينا لي زانالي ديالك بوت رايدر اللي حيموت بوت سان سترايك مي مي اوب كو 40 اش بي فوالا يعني بقوة الايمان وصلوا لي جسدك ابو كركي تيان فوالا عندك باك فوقا توجور الي عريان جرا بوغ ان كيل وي وصلوا افيك بات Voilà, Spectre Tata, Beknix, toujours, il y a un peu pour vous. Voilà, Taïgon, c'est une structure semi-pro algérienne, enfin nord-africaine. Des joueurs marocains sur. Des joueurs marocains algériens sur Hearthstone. Ils ont une équipe sur LoL dans le top 4. Voilà, le Magina qu'on aime, nous. Hein, ولا الفقا راه حكم شادو شامان مي يقدر يدير اوف الشامان ما يقدر يدير والو الفقا باتر ايدر تينكر ميد اون بارل دو تايغون تايغون سي ان ستركتور سيمي برو باتر ايدر سي قتلو نيكس باتر ايدر مي يقدر يهرب بور مومون ما كاش بريسيون جيتو تايغون سي ان ستركتور سيمي برو عندنا دي تيم دي جوار نورث افريكا On va essayer de faire une structure nord-africaine. Est-ce qu'il monte un cœur? Non, mais moi, vous avez dit avec l'illusion, peut-être bien. Mais bon. Et on prend les teams qui m'a Taïgon, les anciens de Sash, on tombe dans une structure. Oui, il y a Drou, il y a avancé ou bien. Voilà, c'est ça la structure Taïgon. C'est une structure. Ouais, c'est pas la best équipe, mais c'est les meilleurs joueurs nord-africains, c'est son top 4 nord-africains. Après la qualification, t'as les Summer, les derniers hommes, j'ai tous les nord-africains, ils la bouffent. Fait sur la compétition. Est-ce qu'il mout Tikor? Non, mais il mout Tikor. Pour le moment, oh oui, il mout. Mandou, genre Mandou, mais. Mais on va faire des plats, les supports. Ou peut-être, c'est un match, une 3 c'est Voilà, mettre support, Foucault, Mazel ou Jafar. La légende, Mazel Mamet, la légende, Mazel ou Yarab, Mazel ou Jiri. Oh là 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 là! Téléporte, est-ce que Haïd est là? Oh la légende, il dira. Yakhdir Yarab, Jafar, il dira. Mazel Andou, il dit qu'il m'a dit que le terrain joueur de Warcraft, mais bon, c'est pas. C'est très bien joué de la part de Tinker. Enfin, de Jafar. On parle d'un niveau nord-africain, ça fait. Sur le nord-africain, depuis le champ match, ربحوا les Tunisiens, le top 2 de les Tunisiens. On a bien tombé le top 1 des Tunisiens, mais pas le top 1 des Tunisiens. On joue pas les champ match, etc. حطينا مع لي top 1 des Marocains, زادوا ربحوهم. On joue pour la Nord-Afrique, Inch'Allah, pour l'international, Inch'Allah, dans le futur, dans 2 ans. Ou là, ils peuvent dire ça dans 2 ans. Tout, on ne peut pas faire beaucoup de choses à la Darba. Il faut le temps pour que tu aies la fête. Il y a une validité où je pense que ça, je pense que ça va être bien. Il faut le temps. Voilà. G5, c'est une équipe de Annaba. Il a beau un tic, ça fait plaisir de voir ça. Certes, Inch'Allah, Badou, les tournois, les raquettes, on a un niveau, Inch'Allah. On connaît le niveau. Bon, on a un bruit de kill tactical, faut qu'on me redouche de kill tactical. Ah, enfin, c'est un pop, désolé. D'où le kill tactical? C'est la 4e fois. C'est la 4e fois? Oui. Zidahidoun, Nix. Voilà, Zidou. Ils sont bien, top net. Très bien agressif, Adiara est très efficace. Voilà, Spectre Matt aussi. Matt, pas très d'accord. Pour le bot voilà Oslo d'Oxil
رامي دوميني وفي غالي اللي ينتحهم اكدار ولا 6-1 بول طايون بول مومو قلت لك جورد طايون فاشون كنت حتى راهي تري لان اغريسيف كوتي داير و ولا قيروحوا لبات رايدر ولا عبدو بينو هديك اوكي ولا البيك تانو ونجو كم سا سي نوتر ستيل دو جو سي كيما قالك بيك سيبر جيم ولا مين ربحوا لا جيم تانو اسكو حيعاود يطيح لوباك ما عندوش وي جات مات لوباك انكور اون سانكيام فوا في الهارد لاين سي فريمون ماهوش ماهوش زي اسكو مات راسها كيل فوكر وي ان بون سان سترايك فوالا ان بون سان سترايك دو سا باسكو اسكو حيسيو نو سي باسكو عنده طريق عاود يخرج من الهارد فوالا عنده بكره حبي عاود يدير لا ما مشو صح حبي عاود يجيب ماما بكر ماش عايش رادينس بوتوم تاور از اندر اتاك سي سي كيو سي او سلو سي سي كيو جيمر وين روكي جيم تاع مقبل لعبه انتيك بارفوا سي با توجور توب سي سي دي كونتر بيك سي جو سي با كونترا وا فوالا سي دوتا جيم جو قدرش J'ai dit que t'as fait un jeu de même pick, c'est un peu chaud spec. Spectre, ce qu'on peut faire, c'est un 4 stacks, ma cache que. Oh, oui, d'un ulti. Oui, d'un ulti, c'est téléporté. Voilà. Téléporté, c'est pas. Voilà, il s'est barré. Ah, ou d'un voilà, on a le kill, mais. Enfin, j'ai kill. C'est plus spec, low HP top, Shaman qui s'est Audi, mal pour comme j'ai. بيستن شو قلت لك حبيستني بشيستني يا مرحبا بك يا جيت مزيان يا جيت فوالا مروان توجور في الميد في دينك تينكر فوالا دوكا سا بور المومون راهي مود فارم سمح سبكتر سبكتر جبت فاسبوك سي بيان سا جي مو تخوب با سبكت جاب ترانسبوت تاعها واش حاب يدير اوسلو هاهم ثلاثة تيلون صح حكمو بيت الحق معاه فاك فاك فورين فوالي لقى شوية ضو في لاجيم هادي فوالا عبد الدرع فساو مي توجور ايتيل يعني مدو افونتاج بزاف كي داير لطايقون اون ديبي الجيم هكداك فماشي فريمون هكداك سي ميريتي على كل حال مع لا بريسيون اللي كانت فوالا بون راه كيما قال لك حبز على لو كور فير الفوق باش يشوفوا ما جيناش طاح ولا تيكر او تجور في الجنجل تاع الفقر اس دي راه وقع له في ورد اس دي بتت بوك بوك اللي يحب يشوف الضوء ورد ديجا حط ورد هنا باش او موان يعسوا شويه تينكر لي موفمون تاعو وين يدور شويه دركا بروغريسيون تاع ايزي تاعو بالك اسكو اس دي De toute façon, je suis très bien. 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 باك تاني بسخلي تي تاعهم راهم بسرعه تورا فريمون دون اون كونديسيون ما عندوش مانا اوب هاكس ستان او سو سترايك اللي قتل بزاف سو سترايك شابه من عند ابو كرسي فا اسكو جا فوالا اسكو شامان وي مو شامان يو اسكو بو مومو يلعبوها تري تري بيان كوتي تاع اسكو حيكفي الوقت يخرج التي ولا لا لا التي تاع او يفسخ التي ديك الاول اسكو عنده فيزيون اسكو تريبل كيل اسكو دبل كيل اسكو دبل كيل لا لا اسكو ما عندوش كول داون مي مشكي تحي ريسك حاش ريسك دا كيل دا باك خلى الاخر قال له عندي هذوك او اسكو يولي له اه وي حيخلي ارازيا سوري واسمو على الكاراباس اه سي سي يخلي يستعمل الكاراباس باش يخدم واش حيدير نيكس فوالا او شاف الكاراباس يقدر يستعمل السبال فوالا سبكتر طلعت بصات سبكتر طلعت فوالا سخونه سخونه مات سبكتر وارس دا الكل تاعو يقدر يعاود يهرب ارس سام مي بون سي فريمون هنا سي واش نسي سي بون قلع ارس مي جورج راسي شويه شويه ميم الاخر بون بور مومو ذيس از بور لي تايغون راهم فايتينهم دو كات فام تينكر بور مومو جو بونس حبيت تضرب
تاعو باش من بعد سي نورمال سي لوجيك كوزي سون وي جاب ترافل تاعو فوالا باتر يدير واش داير فيها واش خوق ديان او حيت كان راه وحدي هنايا اسدي اسدي يموت اسدي تروحو كوم اي موت اسدي واش حبيت حبيت دي زعما هذيك الرين بوسيبل حبي وردي وي ستي غريدي غريدي از جود تينكر حبي يجيب فاز بوت قلنا بس قلت ترابل سي جو مي ترومبا وي جو مي سوي ترومبي جو مي اكسكوز راك تعرف العيا هضرت بزاف بون في دي زيرور فوكر جاب الميداس تاعو تينكر جا شويه يدير لا بريسيون في الميد يباش يدخل الفارم ديالو هانتيك في البوت رايدر مزيان لينا فوالا بوت رايدر راهو في فاس بوت تاعو شنو حاب يدير اوكي نو عندو شوتي مزيان باكي عاودي ولدي في الديكيل بصح مات فارس كومنيكس ما عندهمش سنتري ما عندهمش سنتري جي 5 راهم تري بيان مات انفوكر اوكي اوكي يقتل مروان سيغمون افيك سون اولتي فوالا سي بيان صح قتلوه افيك الاولتي تاعو ديكو مروان مات مروان فور مومون ميم او يدير دي مون سون سترايك مي مازال ما دار مازال ما شفنا اونكور ان كيل دو كيل ديريكتومون لاكور مازال ما بين روح فور مومون مات الكوري مات الكوري مات الكوري تاع لي راديو هذا وين داها نورمالمون يو دا الكيل تاعو تاع الكوري ولا نو بيتيتر با نورمالمون يو هو اللي دا الكيل تاع الكوري راه ميبيشي تري تري بيان الكوري تاعهم اللي مات ماشي اسكو بوركوا كاين ان غرون ديلي باش يلحق لينا جور كي كتبوا يلحق ان غرون ديلي بور مومون انا اوكين ايدي مي اون فوا ريغلي سو بروبليم بور مومون الفوق ارز او الفوق كوتر سبكت سبكتر مازال ما اسكو سبكتر تحت جيب راديونس عندها 300 دراهم راح تجيب ساكري ليك وراها راديونس في الميد تينكر جاب الطراب تاعو كيبدا يدير لابريسيون تاع الباش يلعب انتي غوستو سولو مي حاجه كيما يقول لك واحد انا حق راسو يبدا يبوش كيما يحب يدير واش يحب والكيب تاعو تخليه يكون ليبر في لي ديسيزيون ديالو اللي يديرهم يو فقولو اسكو فقولو بلي اوكي فقولو يو اسكو راهم جايين لي غونغي وعلى بالي حد ضربو في سونستريك هادي سور اوكي باك او غير هنا على راسي شو شو ما كاينش لي سنتري Ça ping, ça strike, ça mort, directement là. Après, ça fait le spect, téléporte directement, puis j'ai des punk out. Il y a beaucoup de problèmes pour les Tygon qui font beaucoup d'erreurs, mais les G5 ça pardonne pas. Tu fais une erreur, tu fais là derrière, mais qu'est-ce que c'est intérêt. J'espère que pour le moment, Tygon est sur. Un bon mental, une bonne concentration de jeu, même il y a beaucoup d'erreurs. Et les G5, ici, il y a que moi, les faits, les rames, ils ont eu des avantages, puis ils ont eu des reprenants, ou la game, ils ont eu des avantages, je fais avec. Voilà ce que tu es casté à Adia. مالوزمون كانوا حابين شغل يونجاجيو مي من بعد لحقوا اربعة شافرهم روبلي لقى روحو حاصل نيكس افونسا شوية بزاف لا سيكيوريتي تاع الان في تاعو فيما هو كان ساهي فوالا كاين دو مينوت دو مينوت جوج دقايق تاع ديلي اون فيت اونتر لا جيم مي ماشي اون مينوت ما كاش اون مينوت فقط 5 مينوت 2 مينوت 2 سكوند يلا صافي
enfin c'est pas ça, je suis désolé, c'est Raoui farmé un invoker dans le jungle d'Ao. يو راول تحت راوي سيبا فارمي في جنجل جافي فارك واحد حطوا له لي سنتري لي ما حطوهمش مقبل باش ما يحاولوش يجوا يقنقوا كما مقبل خطات النيكس لوبجيكتيف تاعو خصهم تحط لي سنتري بارتو دي وارد بارتو سي ان شاء الله تعاودوا تشوفوا ان شاء الله تورنو مازالو طويل مازال تروا كاليفي شحال 4 كاليفيكاسيون مازال ان شاء الله تعاودوا تشوفوا الباك تاعو وتشوفوا ميو كو باك I am inshallah fi akhar all meteorite okay meteorite pokush farm voilà c'est je pense pour le moment c'est la game décisive qu'on dit comme c'est une game très très importante win li yerbah haoud genre ida tayou nerbahou hidou beaucoup de points ou le 30 points ou ida jissa qui yerbahou le kif kif ça va donner une opportunité au 3ème place et 4ème place de haoud de reprendre le الديكالاج هذاك تاع لي لي جيم بزاف يو عنده ديجا ميداس بيكا بي تاعو قريب يكملها فوالا كره او بيان يو ان شاء الله يكملها هكذا مي سباكتر تاعني راهي تري تري بيان في لا جيم تاعها راهي جو بونس راهي سيرت كانت عندها شويه كاش عندها هذيك الراحه اللي كانت عنده يو الفوق نورمالمون وكمان راهي تجيب ان شاء الله راديو صحه بيان Oui, bien sûr, quel lien, chauffe quel groupe t'as Dota 2 en ACL, on peut plus tout faire. Tu as les photos, tu as les points, les anciens points, ou tu as les points, tu as les RMJI, Inch'Allah, Redoua ou la Redoua est publié ou le classement nouveau. En fait, les changements, les temps. Hop, next, oh, Shamanimut, 5 strikes. Pour le moment, certes. Oh, réaction très rapide, réflexe à Next. Voilà. انفوكر لو اش بي مازال ما جبت الراديونس ديالها ما عايش حبه تموت كاع يدي هاي تقلع هوب نيكس تيكر تيكر يو جي يدي كيل فوالا ان كيل دو كيل اي كيل بور لي جي 5 اي ان كيل بور لي تايغون سافا لي ميدل سا تانت يو اوف ميدل ils sont là ils font du contact قلتلك tu peux trouver قلتلك لي موديفيكاسيون راح يصيروا ان شاء الله بيانتو سي تال لي يري يحبس ميكون مانتونس وان شاء الله يكتب لي فولت انا تيكر يدور فرق ميرسي تيكر صاروا شويه تماك باش احسن شفرحون سيكوريتي فوالا بور مو نايت لا جيم ني با ديسيدي كوم نورمال هادو الكل ما سي با ميشون اونتر جيم هوب مازال ما شامان اسكو نقول عاودي عاود نبدا اوكي عاودي يو اللي راهو مع لو بون فارم تاعو اسكو يمرو نو في وقتها في خفيف هضري يعاودو يروحو كاني نتا الانفوكر اللي لحقتو في 18 مينوت فوالا سا او برون لي كيل سا او برون ليكس بي 14 15 صافا سون تري تري بيان جي 5 كاسكو حدوها ويعاودو يديرو يزيروها ويديرو لنا السسبانس هذيك اللي نحبوه باش المره الجايه تكونوا كاع هنا تشوفوا لا فينال تاع اليو اس دي سي كوب 3 شويه اونتيسيباسيون كوتي ارز لي ما استقتش فوالا كانت كاينه لا رون هنايا لا لا وارد بليتو I'll take your tribute. بيكا بيم كملا هكذا عندهم افونتاج كبير هكذا فعندو ان افونتاج كبير فوالا Voilà, Ticker qui se téléporte, le mid, on va voir le mid, est-ce qu'ils veulent prendre le middle. Par contre, les Tygon ont bien un petit peu le push. Je trolle. Oui, justement, ils sont très efficaces sur l'app de Ham, c'est que le mouvement d'erreur a un objectif derrière. Voilà, je veux remercier Gali Bedler, qui était bon à faire stream, G5 de. رامي يلعبوا التونوا اوسي جر حتى لدوكا فرام سهراني حتى معنا دوكا رامي يلعبوا بسيبال في كونديسيون اكسترا يعطيكم الصحة يعطيكم الصحة قال لي كنا نلعبوا دوكا ساونغا صافايت باتر يدير يسرق فوكر فوكر واو يسرق بيزيد ما كاش دوست صح ويتحرك ما كاش دوست ما كاش سنتري ما كان دوست واو تيكر يرفض شوتو شامل يرفض يو يضرب سان سترايك يموت يبنو يموت يو بيكا بتاعو كاسكو راح يزيد يموت واحد اخر اوه واش غيدير ان سباك واه تموت سباك سباك راح لو سيلونس اسكو نو كول داون ما كاش دينك اوه تريبل ستان مون دوبل ستان مي ساكي لو بوك اللي مازالو اغريسيف او يخلف الدار فوالا
شكون قال بوك 3 لا جيم شكون اللي قال بوك اسكو بوك دوكا ما واش يعاود يديروا فلاني لا جيم تاعو قريب لو تيم وايب واش بيبو طايد دوكا وين يديروا بدلو القميص ما بعرف انا تيم بورت ابنو باش يديفوندي شويه الميد وانا مالك ثاني كربحو تيم فايت ما داوش اون بالاتور شغل ما ديفيرونس كبيرة ديف ما بين تايغون و لي زوطخ ايكيب سي شغل دايما عندهم هاد لو هاد لا ديفيرونس تمام ما افونساوش في لاماب ما داو كان كونترول فوالا ما انت دوكا بوغ مومون كوتي باش تايغون راه مدين باش بوغ لي جي 5 راهم طايحين غير تويرا تاع البوت الميد مازال ما طايح و بوغ لي كاع لا تي ان سولمون اي لي تايغون راهم مدين كاع لي تي ان لي عندهم لي فونس لي كونك هكذا انفوكر مع نيك فينمون فوالا جاسي هما كونترولين مي هنا داو باك تاعهم لو تينكر دوبك دوك لي ما عاود تلقى روحك اي اوكي اوكي ديزوني ما بدلتوش قامي صح عندكم الحق ما الاول انتم راكم معاه رادينس بوتوم تاور جيم راهي فريمون مزيره ما بينش كاع شكون راح يربح لا فينال فريمون صافي بليزير افوار ميرسي بوكو جي 5 دافا فير une si belle game في les conditions هادوما و merci Tygon اللي راهم يديروا تاني une très très belle game ليكم الببليك و لينا سورتو اللي رانا قاعدين معكم و راكو قاعدين معنا مش انا قاعدين معكم يعطيكم الصحة عليك بصح ما جينا عندي بزاف ما شفتوش يشطح انا نحس بكم غير ما جينا عندي pour le moment est-ce que j'aime bien dire au Tygon on sait pas où j'aime bien dire le can qadri malheureusement dar smoke le can الحق شويه بكري انفوكر يروح غلط مسكين فوالا دوماج دو ماشي دوماج بصحتي وبليتو بصحتي اللي الحق شويه روتر زينو راه مات و تايغون زيرو اي سينرجي سيرمون سيرمون بيتيتر جي با مانيش معاهم دوكا مي بيتيتر او راك حاب دير الاخر ما محبشيش طاع ترك راك حابك تشوف ما جيناش طاع ماك حاب تشوف زعما لي فو هكا يطلعوا ولا لي فولو يطلع معليش ريح ما تشيتينا خلينا تروك هذاك صاحبي ستريت انا وراكو تاع تريفنيو لونتواج ديالكم تاع لي كومنت كتبوا طيب هنا ونديروا لي فولو نيكس راه انفيزيبل راه يحوس كش مي يكرط مي ماش كي تلقى راهي ناشفة من جهتو راهي ناشفة بزاف اوب عاود خاصني اي نيت فريز ولا مديني خرج سيرتو مع الكومبو تاع انفوكر جون نامبورتو في لا ماب كاين دونجي فوالا توجور سيرتو لي سيبور هادو مساكن ما يقدرش يلعبو خلاص مي لازم يسنتريو بزاف يجيبو لي داست معاهم خاطر تادو سي دي زيرو اللي راهم يديروهم سي C'est malheureux de voir des erreurs comme ça. Je pense même l'équipe a assumé les erreurs à deux. Mais il a gardé le moral de un fixe. Ça t'a mis à l'homme des kills bêtement. Il y a donc les kills bêtement d'or. Il y a un moment. Le game, c'est la fin de 24 minutes. À la belle, je connais la hirbah. Yo, les job madness, tout cas, les progressions des temps. Est-ce que Yo est mieux? Ravisi, il a gagné le bus, mais ma roche vraiment, ma douche a assez d'espace. Aïe, aïe, je suis délégué, aïe, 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 اش كان دوم سيدي كاين دوست شاب فاش راهو دوست يا خو اون فاش راهو دوست دوست هو راس دار واحد لولتي ليكيب حكمهم في اربعه واش دار سنت كينغ هنايا نايس هاي ليك نايس عطيهم الصحه ليكيب جي 5 عطيكم جي 5 لازم يعاودو يبرونيو ما يعاودوش يبارديو قايتك من لولتي تاع سنت كينغ سي ان شاء الله يبان في الموفي ان شاء الله ان شاء الله يبان في الموفي هاي الهضره هاي لك انا حابين نشوفو فينال تاع اليو اس دي سي في الجزائر دي تخيك كوم سا
des bons fights, des bons team fights, des bons ultis de la part des teams. Ah il est, hadiya l'USD c'est à moi, allez en ancien. Et final hadiya c'est très très important. Pour les deux teams, je pense pas Rahim Doha aussi facilement chaque team. Pour nous personne n'abandonne. Hop, téléportation, Tinker, ils vont push top, tu vois. J'aurais déjà mis des rooms. 20 secondes pour protéger au complet de ma. Voilà, c'est ça Tygon. Tygon il prend les opportunités. Il dit des killers Rahim dit tu vois. T'as les Jason Mzamadar. Voilà, Nix est out, il mute directement, donc on dit le coming up. Ascent King, l'action de Ascent King, il est très très bien, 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 اسكو راح يموت يو يقلعش هذا واش راح يسكريفي بوغ يو اسكو راح يسكريفي نو يقلع يخمم على خمسته بطل يدير يقلع ثاني كي راهم يقلعوا جوبونس با يو يقدر يحكموا عنده ياشا عنده ياشا يقلع عنده فاست بوت ياشا اوف ماشي هذا سباكت اللي عنده فاست بوت ياشا راهو حابين يدوا الكل هذا راهو حابين يدوا اوب هاكس مازالهم يجروا موراه مازالهم يجروا موراه يبنوا توجور تيتي هي صوفي تيتي مازالوا يهرب تيتي راهم حاكمينهم مي سي بون C'est cuit pour Titi. Mais bon, Kadroya Harbo, Zujmo. Tinker qui est dans une mauvaise position, indivisible, il peut s'enfuir. Voilà pour le moment, il s'enfuit très bien. Ah, il est à bout. Bon jeu. Ayam Saha. Light. Oui. Attends, les Ascent King. Je suis le titre de la leader de l'Altimag. Ah, je touche. Voilà, le spectre. Spectre, c'est un poker. On a pas le livre, un poker. C'est cuit pour Titi. Ah oui, c'est. J'ai rien cuit, c'est bon. Mais il y a accès, il y a comme. Vous avez un leader ulti, c'est un mauvais. Vous avez. يعني مم لا بريمير تور مازالها واقفه تاع بيتي تايغون فوالا مالغري لافونتاج اللي كان 20 مينوت هما بلافونتاج مي ما طاحش لا تور هذا فوالا تايغون تطبق جيساك بارتو عنده بلون هوب طاب نحلو فريمون بوكو دو مانا اسكو هم حابين يدوه لهم بوكو هذا اسكو عندهم داست جامب واو حكموه سي بون سي بون ربي تفقد داست قبيله روح لاباز روح Est-ce qu'un vocal pour le moment il a match venu chez Anna Flit 2 Game Ça va forcer du calateur. Même ici. Comme voilà, est-ce que Hissi ou le high ground Oui, parce que Rertinker il est low. Voilà, chaque chef, Dawki, la belle en belle. Peut-être un vocal m'a dit des boy back ou là, un high de kill, des repush, des repulsions du tout. Oui, mais après, chez des boy back. Voilà, impossible fight au 4v5. Tinker Dawki a battu des défenses. Oh, Tinker a battu bot, mais je suis pushé bot. عندهم دوكا بسبيت وي جوستومون يديروا امبريسيون على لي راك دي دو كوتي هكذا فوالا امي تريدي وحابين تريدي التوره تاع الميد مع التوره تاع التوب قال لكم يدوا التوب حنا ندوا البوت سي جوكر اللي راح يعاود يولي ديفوندي امبوسيبل بيشي امبوسيبل بيشي في وجهه فوالا ديكو طلعوا التوب اسكو يقدروا يحكموا كيل هنا فوالا شويه صفانا كون عندهم سنتري اسكو حيعاود لا ميم ايرور لو نيكس اسكو حيعاود لا ميم ايرور Je pense pas qu'il y a eu de la même erreur, je pense pas. On m'a juste appuyé de l'heure, comme lui il y a eu de la pression Tygon, mais le fort. Je sais pas qu'il y a eu de téléporter ou défendre le mid. Voilà, il est engagé à la Roshan. Je pense qu'il va check dans quelques instants. Check le. Je suis à avoir touché des rangs. Voilà, l'homme. Non, je pense pas qu'ils vont faire. Ils ont préféré, mais des rushs. Ah, c'est une télé terrible, le game. Merci à les deux teams de nous avoir donné un bon spectacle. Un bon show match, comme il roule. Nice. 9 minutes, 30 minutes la game. Rebuka qui se prépare. Oslo qui se prépare après tout le monde. Et salam alaikum, madame Bougie. Voilà, Spectre 256. La game là, bien. Rem dans la réalité. Où j'anda le Spectre. شاي جايب اسبكت شاي مسلعة واش خدات من المارشي لحقت المونطا تاعها هاي لحقت المونطا راديونس مونطا فاز بوت رونفو دماج رينج ماجيك ستيك فوالا
l'agenda par rapport les invoker ma avantage les états voilà invoker pour le moment je sens pas son impact même il a déjà pu chabidjib je sens pas l'impact d'Yalo. Est-ce que Rami contre va très bien Taïgoun ou la bon les team fights avec quelqu'un il faut que il faut que ça l'oblige il faut que c'est ouais mais bon c'est un peu ouais merci Kaz de nous avoir suivis. Oui, on va. Oui, il faut mettre plus de. Ok, le RVP, ok, merci pour la remarque. J'espère que Night Hikra sur Twitch. Voilà, merci pour le conseil, la remarque. Ça va nous aider à s'améliorer sur nos streams et sur notre méthode de travail. Pour le moment, on a 5 fois le mid. Voilà, Djiboun, on a fait le maginage de l'Iom, on a fait. Voilà, est-ce que Saint Kigahi a dit un très très bon ulti de sa part qui m'a moqué là? Voilà, pour le moment, ça s'est calmé. Chacun, je pense que chacun attend une erreur flagrante. C'est la game est vraiment bizarre. Je me suis dit, l'erreur flagrante, il domine un avantage. Bzaf, enfin, il doit avantage. Je pense que c'est les gens qui diront une erreur où ils m'ont tout fait à bzaf, les rats qu'on a une fatale bzaf, la team t'a taïgon a pêché direct mon rat. On a marqué 5 blitz à butterfly, voilà, je fais un petit rappel, c'est la finale de l'USDC Coupe 2, mais elle est comme 4 Coupes, Inch'Allah, best out of the classement où tu connais ma top. Top team best qualifié ou les offline, les qualifications t'es qualifié ou les offline. Au moins à la lane, Inch'Allah, les nationales t'es zé. Au moment où ça joue, les amis qu'on a un homme. Et là, je suis invoqueur. Il était plus sur un clip. Nardé, je n'ai répondu les qu'à la dire la question. Tu vois, il a vu un invoqueur. On dira déjà. Voilà, qu'il y a déjà peut-être un terme, mais je pense qu'il y a des gens qui ont dit engagé au Tinker, il y a des engagés, il y a des gens qui ont dit Il y a des gens qui ont dit voilà, t'as de peu pour le stunter. Oh bien. Un bon focus là, sur l'aspect. Bah, Lena, elle est smooth. Probablement, on a rien. Max Lena. Oh, Tinker off dans une position très dure. Ouais, le miss de pack. Moi, je bien à SD Puck. Ares est dans une mauvaise position. Adieu, 3v3. Puck l'OHP. Oh, mais. Est-ce qu'un de stun d'affaires, qu'est-ce qu'il peut faire, Ares? Non. Bien anticipé Marwan avec un bon sens live parce que ok Tikar Adoula la game Adoula full fight Adoula est-ce qu'il dit qu'il a da non c'est lance très bien joué de Puck est-ce que Audi Trabay c'est où j'ai dit Tikar Anna Jafar la légende Jafar où j'ai dit bon Knight qu'est-ce qui s'est passé pour le fight là Alex zoomé l'homme on a bien échoué zoom on a bien échoué qui m'a viper mobile zoomé l'homme à gdak Magda. Voilà, Aïda, elle est bien. Elle est très très bien. Tu fais très bien, mon cœur. Je suis pas pour ça. Arcanada. Je suis pas. Il y en a la public graphisme. Moi, je suis. Ça va. Aïda, elle est très fanatique. Je suis là. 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 Et c'est une fois, un poker qui farm dans la forêt. Aussi des bussards, j'aurais beaucoup plus loin que j'ai agda. Bidder avec deux musulmans. Ouais, c'est pas grave, quand on sort les fights, il y a un an dans la boucle. Bot rider, t'es un musulman. Ah, il y a une autre. Une autre. Une autre. Une autre. Invoker
performance hygiene. Voilà. Think of the random passive control, fast accelerating, I like Tinker of Zep late from. Excusez-moi. Je recommande d'un parfait. Ok. Et 36 minutes, je sais pas ce que. C'est bizarre. Pour le moment, les G5, how do you play la game? How do you dominer la game? Est-ce que la finale t'a ramé dominé? Est-ce que vous allez jouer à la G5? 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 Les Tygon, pour le moment, auront l'avantage de la G5. Est-ce que les Tygon ne peuvent pas être protégés là parce qu'ils ont un peu plus de moi? Ça le prend. Est-ce qu'un bouquin a fait pêche? Un bouquin a fait pêche, il a fait pêche. Est-ce qu'il a fait pêche? Ok, il a fait pêche, il a fait pêche. Ok, c'est bon, allez, calme. L'avantage au côté G5 depuis un bon moment, il est bien à la couleur. Allez, troisième fight, là, on a pris un markdown. Voilà, le bug, voilà. Le bug, les mots de la fin. Allez, on a une mobilité bizarre. Il fait une game potable, peut-être mieux que potable. Donc, l'hadra gassenti, qu'est-ce qu'il y a du nom de l'utilité à l'objet? Voilà, la balle en bien midi ou pack qui m'a coûté qu'à derby pack. Est-ce que je suis un invoker? Cash boy back côté G5. Double kill de la part de Paradox. G5, ça fait plaisir de vous voir. Vraiment plaisir de vous voir ainsi. Des belles games comme ça avec Tygon, ça fait toujours plaisir. Force Rax directement, mais perdu. Voilà, moins 4 du côté Tygon. Vraiment Spectre ou Invoker crée beaucoup d'espace à l'équipe Tycoon. Est-ce que ça lag Fleeting Fight? Là pour moi on voit pas que ça lag, mais bon, on va voir le stream, etc. On va voir si ça lag. Bon, pour le moment ça pèse du côté G5. Ça push, est-ce que c'est le push décisif? Est-ce que le pipe décisif va arriver juste après? Je pense oui, c'est les G5. C'est non, mais il va pas être un gros problème. Rox, t'as le mid, le hit, normalement en même temps, t'as le tag à l'époque. Quand je m'en suis ouvert pour le work, c'est ce que je m'en ai fait héros, je m'en ai fait héros, je m'en ai recevé plus de dégâts. Of course, mettre le something. Voilà. Le Brax, que c'est obligé qui va tomber. L'indéfendable. C'est le GG, je pense que c'est le GG, c'est imposé. Domination, G5 pour moi. Le GG qui descend du capitaine Diales et les G5 les refait tout droit. GG à Tygon d'avoir fait un très très bon show match. GG à G5, GG à toutes les à tout le monde qui est déjà allé à leur stream. Ça va tomber très très rapidement. Le capitaine t'a remis la GG la game. Je pense que ça va descendre. Malgré ton tactique de défense à DIA, le corps de la G5 il était vraiment. Voilà, ils ont fait une petite erreur. G5, ils ont prouvé qu'ils ont fait une erreur de pique, mais ils se sont rattrapés sur les deux games de moi. Direct, pas. Top. Vraiment, c'est très bien joué de la part des G5. Pour le moment, c'est rien pour savoir
Taïgon, ils ont pas joué avec leur last 1, 2, 3, 4 qui est très bon. J'ai Jafar qui joue plus vraiment à tout âge à l'aspect un homme pour la finale. GG à l'équipe, GG à J5 d'avoir gagné l'USDC Cup 2, d'avoir classé à Duka, les Taïgon et les J5 sont sur le même point. Les mêmes points, le même égalité. Duka ça va créer tout un classement derrière. Ça va, genre, j'ai 5 de cas, alors on m'a outbuilder avec l'équilibre tel classe. Il faut tout le monde, il faut tout le monde, il faut tout le monde. Le reine de Moira est à deux talents dans le top 15 et 8, ça fait 23 points Vizou. 23 points Vizou, je le reine, je vais aller en bizarre qu'on y ait pour travailler à deux le classement. Ça fait plaisir, merci beaucoup j'ai 5 d'avoir fait Haja Agda. L'équipe d'un comme question sur le trono, etc. Vous le faites rapidement, vous posez les questions rapidement en attendant. On a ton night. Une petite globalement j'ai les deux matchs leader tom nta ya on va aller شفتهم واش تقدر تخمم فيهم جوج ان بي ال لي زيرو rapidement لي كوريجيو ان بي ال لي زيرو لي كوريجيو طايقون شو لي زيرو باسكو مع لي كاليفيكاسيون هادوما اللي جايين لو نيفو حيعاود يتزير لافونتاج هذاك اللي انا نشوفو فيه بالك عند طايقون في تورنوا لي فات وكاع وبالك هنايا زعما لي بون بوين اللي انا نشوفو فيهم لي زوتر ايكيب كامل جو بونس حيعاودوا يتعلموا من لي زيرور اللي بالكم يديروا فيهم ويل فون بروندغ افونتاج مع هذه السيتواسيون. ليكيب عندكم 15 جور باش تبريباريو لي بروشان كاليفيكاسيون دون دو سمان لي انسكريبسيون سي تري تري بيانتو فات فو لاين اب ديروا كل جوج دو راحتيكم فوني افيك ان اسبري دو غانيون بيان سور توجور هادي ان شاء الله انتم اللي تجيبوا فوالا جو بونس اون ميرسي ميرسي DM Hon d'avoir resté avec nous. Merci à tout le monde d'avoir resté. Partagez le stream, partagez les games. Soyez actifs sur la page. Soyez. Bien sûr, c'est la communauté qui fait la discipline. Night, dernier mot. Atakum Saha. Atakum Saha, l'équipe technique, les cantes, les leaders ont un travail de ouf pour vous. Dites-le merci. À la prochaine fois. Allez, bonne nuit.